Eḷap bōd bwe ekar etal im kun, lepo koṃij lewōj, ej lepo lepin Kabua. Ej nejin Ḷaelañ. Im lepo ko jilu laḷ, jilu laḷ. Ej lepin leḷḷap ro jilu. Nejin Ḷaelañ ej make wōt leḷḷap. Leḷḷap rein jilu. Rej make wōt kōrā. Rej pād ilo line eo an jar kein nejin irooj rein ṃoktaḷọk. Eḷaññe lepo ko ej lepin Baikdik, Tomi, Una, innām Watak. Ñe lepo ko juon ṃaan ej lepin Waitan, nejin Jorol. Ekwe kakar in an lepo kein ej men eṃōṃbōj. Rej kwaḷọk kakar in wōn ro rūtto tata, tok im pukotata. Oktak wōt an joor kein an lepo kein, joor eṇ an Ḷaelañ āinwōt gold. Jekjek kōtaan jeje kaṇ ie men kaṇ. Lale compare ñan men kein āinwōt rōwaḷọk jekjek in kar dekā im rej kōṃṃane kake. Kōjro etal ñan joor eṇ im kwōj lale lukkuun jekjek in joor e. Kwōj etal ilo juon, o, ejjab jejer. Eñe joor an Ḷaelañ ṇe. Ñe ta kein gold ke ta. Eñe rej jab wūno. Men eṇ ear kọkkure eo. Bwilōñ kaṃ eo ear kọkkure jeb eṇ. Rej bar kōṃṃane. Ḷaelañ. Ekwe eñin aṃ jekjek kein wūno kein. Rōwaḷọk jekjek in kar dekā im rej kōṃṃane joor e kake. Lepo in ej lepo in irooj Mañiñi Kabua. Ilo naan kein ilo lepo in rej ba, ijin ej kakkije Mañiñi Kabua, irooj eo eḷap ilo aelōñ in Rālik. Ṃajeḷ, ḷotak, eñin kakkije ilo aenōṃṃan. Ekwe naan ko kein. Eñin ej irooj an, lepo an, joor an irooj Ḷōjjeḷañ. Aolep naan kein ilo joor kein kain eo juon. Ejjeḷọk āinwōt naan kaṇ ilo joor eṇ an Kabua the Great bwe rej alikkar. Kōmettaḷ wōnṃoor. Āinwōt jinotok. Ñe ebar wōr ejako, ak ilo pād ilo peḷḷọk kaṇ an ameañ ilo rainin, ak raṇe tok jet, ekwe renaaj ḷain ijo. Ije ilo lepo lepin Waitan. Ak ñe elōñ ilo peḷḷọk kaṇe me an kar watōk im jar ke, ekwe juon eo renaaj ḷain ie eñeo. Enaaj ḷain aer eo. Emaat peḷḷọk eṇ me an irooj Mañiñi im Ḷōjjeḷañ im Kabua im leḷḷap rein jilu. Ekwe ejeṃḷọk ijo bwe emaat ereañ. Ak ñe enaaj itok ñan peḷḷọk eṇ an jar kaṇe rainin, ekwe renaaj ḷain ijo. ijo nuuṃaan. Ak ñe peḷ eo an janitor in Ḷōṃaro ṇe ijo. Ijo renaaj line ie ijo. Renaaj line aer eo. Ekwe ñan ami meḷeḷe, eñṇe jekjekin kakōḷḷe in lōb kein ilo Bōj eñin. Baidikdik. Eo, kwōn ilo lukkuun karreo ej juon. Lukkuun karreo ej lukkuun kōkōrōk. Kabuwa. Ban ḷap kuṇaan kōjekdọọn. Kōj tok ñan lōb ko ijo, itulaḷ. Lōb ko lōb in kajoor errā. Rej pād ije tulaḷ. Kwōj reitok ilo lōb ko ije. Lōb ko lōb in kajoor. Im leḷḷap ro ippān irooj ro. Errā ijin. Mina. Lōb ko lōb in Mina eñin. Mina ippān Meitōḷ. Jinen, Pinak, Lilik, Ṃael, Tet, ekwe eñin, Annono. Eñin, ej leḷḷap eo ijin eri. Eri an kwōj reitok ilo, ej lukkuun eḷaḷ. Ṃōṃōn Christopher im Annono. Aolepen eri an. Iaar in, lukkuun eḷaḷ eñeo. Ilo tiṃa kaṇ rej pepeje iaar. Bar kadikdik dekā bar in bar rọọl im āinwōt ṃokta. Ijin, ej kab bar juon kōttan an armej in bukwōn im armej rej juurtok lowaan. An jejjo juurtok lowaan. Lōb in Watak ṇe. Wōn? Etan? Etan armej? Ali. Ali. Ṃaen Rita. Lōb in Watak. Lōb in baba eñeo. Lōb in Ḷōṃaro. Lōb in Tomi etan. Tomi eñeo. Tomi. Lōb in Baidikdik eo. Baidikdik. Lōb ko an Waitan. Nelu. Nelu. Teming. Teming, kōn Epoon. Epoon. Jukwe. Jukwe, Epoon. Epoon Pinak. Pinak. Lōb in Waitan eñeo. Lōb in Waitan ijin jooror. Pinak ejjeḷọk nejin. Epoon ewōr ruo nejin kōrā. Ejjeḷọk nejin eṃṃaan. Jeinyuk im Neimata. Ie Jukwe. Ewōr. Kōj ṃōk jete nejin? Ewōr nejin Meitōḷ, Una, Joraur, Annono, Bōllōñ, Tomi, Jekwe, Tet, Ṃael, ralitōk ṃōṃaan. Ñe kōrā. O jimjuon wōt ñe kōrā annono, pinaak, ṃōta, dikdik, jojilin. Ḷalem kōrā. Ñe nejin tōmeañ. Eñeo juon eo Watak, Ḷeeni, Ḷōñnọur, Auti, juon eo Baidikdik, kōrā eo dien jatid. Ḷōṃado, Mioji, ej ṃaḷoñ ko ebar ke wōr. Ekwe ej eñin ej leḷḷap eo rej waḷọk jāne, ej tōmeañ. Nelu ewōr. Aṃ jar ko nejin ej kain naan Ḷañju, Wōnal, leḷḷap rej raar tok, Aneme, ej jab bar jeḷā wōn ejjeḷọk er. Ekwe eñin ej leḷḷap ro jilu Eroroṃaan, Diktata, ej jar ko nejid erro. Eñin ijo ej nejin jar ko jilu ijo likḷọk. Ej Watak, eñin Tomi im Baidikdik. Ḷọk ijo, ej nejin Joraur ej kijak eo Waiten. Ekwe eban clear amiañ ke jeḷā kiiō kōn kakar in lōb kein ilo ijin. Kiiō kōjro ej itok ñan kiiō. Lale tok kiiō area kōjat. Lōb ko ebwe aer utiej im jej wanlaḷtak jāni. Kwōj lo wōt jekjek in je rej pād ie. Kiiō jen ḷak itok ñan ijo, eñṇe ej lōb ko kaṇe me lōb in kajoor ko. Lukkuun etto ko kein ej pād wōt ñan rainin. Area in. Eñṇe jeṃḷọkin wōḷwōḷ eo an lōb kein errein. Eñṇe jen eḷọk ñan area eṇ an Joraur. Ijo ṃweo Joraur epād ie, ṃōn kar Ḷajañ, ṃōn Kapiwa Kapiwa. Eran lo area jab eṇ. Ḷọk ijo ej ṃweo Irooj Mike. Eñṇe ḷọk turin ṃweo Joraur. Ededeḷọk armej ilo bukwōn jab in. Armej ro raar jerbal ippān irooj ro. Kar ṃweo ra erro eñin juon jab eṇ. Ej itok ñan ṃweo kar in Pinak epād ilo kijjien oban ke ej kar ṃōn Irooj Mike. Im ṃweo Joraur im jar kaṇe erro. Ej lōb kein im Lukwōḷeḷe eñeo. Iar in lōb kein errein. Wa iien kwōj lo jān iar ej lady. Wa kake ruo ej wāween Mimra im wāween Kuwajleen. Captain Joklir waan Mimra im Captain Mead ej wāween Kuwajleen. Wa kein ruo kwōj lo jān. Lady im Wa eo an Public Work eretok jidik iar tok. Im ñan obrak area in kōn jikōt. Ekwe, ḷōḷḷap ro rej tok jān Mājro. Ḷōḷḷap in Kilbōt ro. Ṃōn tonu eo. Eñin ej area an Lukulele. Christopher im Anene. Iuo koṃ ilo joorrāān jekto. Ṃweo ko jān Timaka. Jejej. Jarro pād jān. Eñin ej Lukulele. Jikin kōṃṃan ṃōñā eo, jikin ṃōñā eo. Eo, kwōj itok eo. Roje, roje. Morning. Aḷap ro, bwebwenato kōn jibboñ. Iñak. Ke iñak kwōj ajoḷọk kōn bar jān. Kwōj aṃ etal jāne? Eo, ṃōn aolep. Eñin ej Rebeleno, Panther. Ṃōn kōṃṃan ṃōñā eo ko erri. Eñin ej ṃōko ṃōn jar ko kaṇe kwōj lo jān, eñin jikōt ko ṃweer kaṇe. Area an Catholic eñin. Ṃweo in jejen im rainin raar kōṃṃane iuṃwin wōt ḷalem raan. Im ṃōk ko ear jarme, kōḷḷā kaṇ air-condition, ṃweo in bọọk in ej pād ie. Jen ṃōk jen lale ṃōk. Jen deḷọñ im lale. Ṃōn jokwe an Christopher im Anene eo. Eñṇe ej ṃweo in me ej pād in kōttar ñan iien an kakkij. Ak kwōjeḷā ñan jān me rej kōṃṃane lōbwin. Ṃōn jikōt ko an jar ke. Erro. O, im ḷōṃaro rej bar ruo, bar jiip ro ruo re. Bulōl im Joel, ḷōṃaro rej errā ad jino karreoiki wūlej ko errā. Āinwōt ilo tōre in kiiō, āinwōt ettā un ri-pija e, ej kakajoor kōn juon ju. Eo, toon eo, eḷap an bōk ilo lōbwin lōbwin. Ḷaeḷañ ej karreoiki. Ej Ṃaiti ej karreoiki lōbwin lōbwin. Karreoik, morning Ṃaiti. Eñin ej baaṃle an Ṃaiti. Errā ej bōtōn jān. Epooj ḷọk ej karreoiki ijekā. Juon eo koṃ ḷak im itok men eo kijak ḷe. Ilo cottage ṃokta. Eṃṃan. Etōḷ kōn baan e kōn erreo ro. Ḷe jeḷā bōtōḷ eo jān kwe ke? Ewi? Ekwe. Ṃaṃa rej karreoik lōbwin lōbwin. Ḷe jeḷā ñan errā. Jerbot im Jetñōl. Juon nejin jeke im juon nejin rikan. Aolep ro me rej pād ilo ḷain jabwe. Ñe an ḷe jeḷā ekwe. Errein likao ro rej karreoik lōb kein, errein. Lōb in, ejjab lōb kein an, lōb in an Irooj ḷe jeḷā. Jerbot eñin, Jetñōl eñin. Nejin jeke Jetñōl, Jerbot nejin rikan. Erro ej lukkuun karreoik bwe en pojak ñan an uno. Kaṃṃoolol likao rein bwe eḷap aerro buli im karreoik lōb in bwe en erreo. Ñe juon iien eñin ej karreoik lōbwin lōbwin mañiñ. Ej pojak bwe en itōn uno. Ej wōt ej karreoik lōbwin ilo tōre in. Aolep ro me rej pād iuṃwin ḷaḷḷap jab in, ekwe eñin. Ej likao ej karreoik lōb kein. Ilo tōre in kōjro jab uwaak kaaṃṃan bwe etke ej jar ijin mejro ilo kaaṃṃan. Ejjab bwe wōt ami alwōj. Ñe likao ej karreoik lōbwin lōbwin rej jeḷā, ḷaeḷañ eñeo. Ñe lōbwin lōbwin kapiwa kapiwa. Ekwe eñeo, Ṃaili ej karreoik. Ro me raar jab kobatok ilo utaṃ in, ekwe koṃ ej letok ami kaṃṃoolol likao rein im ajri rein me rej karreoik lōb kein, lōbwin ḷaḷḷap ro jiṃṃaami im rej kab itōn karreoik jān ijaje ñāāt. Ñe jen tōpartok lōb kein me an leḷḷap rein jilu im ḷōṃaro nejierro im leḷḷap eo nejierro im jar kein nejier. Rej jañin jino karreoiki. Rej karreo laḷtak wōt. Lōb kein jejjab lukkuun bwe ejjab raan pija ko ie bwe kōn aer bwilin ak lōbwin baidikdik eñin. Im ej make wōt kōrā nejin Tōmiiñ. Ear leplep in leḷḷap eo jinen Tōmiiñ. Ekwe, ekuwō. Ioḷap. Bar tōre ko itok ñan jikin, ekar lōb ko deo, ekar jeḷā lōb ko. Ak bwe an lōñ kiiō lōb kāāl. Ekwe eñin leplep in Tomi. Ejjab lukkuun clear pija eo, eñin waḷọk pija eo. Leplep in baba eñeo, ebar jorrāān pija eo. Eñeo leplep in wātok alikkar bwe raar jiñak kōn. Raar jiñak jimeeṇ ie, wātok kapuwa. Ear ḷotak. Jab lukkuun alikkar aō lale. Ñe ij ilo July 5 ke jete. Wātok kapuwa. Lōb ko lōb in leḷḷap ro, leḷḷap ro jineer im leḷḷap ro jemāer. Ñe lōb ko jilulik lōb in leḷḷap ro, ejjeḷọk ṃōṃaan. Erraṇ me rej add ettā jān ḷōṃaro jeir. Ṃōttan jidik eṃōj karreo lōb ko im rej jino uno. Me ear rupe. Lōb eo. Ña rup blue gum. Ṃaan in lōb iien ke ewōḷḷọk. Ṃōttan men ko ke dekāke. Jej bwilōñ kaki, ewōr jekjek in aer kar. Im dekān iake. Kab āindein kar wōn ear baj jiñaiki men kein. Ña baj lōb eo an joor an Jimōta. Dekā, etan āinwōt ta eḷak tōre ko etto ejjeḷọk. Jej jañin kar lolo kain in, jej kab lolo lōb kein. Joor kein an lōb kein. Eṃṃan eo in kiiō, rej pojak ñan aer uno im bar rọọl im āinwōt ṃokta. Im erreo im lukkuun ej aiboojoj. Ñe lōb eo, kōjro aikuj lale ta kein naan ko rej ba. Ej ba irooj eo eḷap ilo Rālik in Ṃajeḷ. Kiiō. Lōb eo ej lōb in tok, kapuwa tok wōt. Āinwōt ilo men eo ejjeḷọk last name ke, kapuwa wōt. Iñak etto ekar ke wōr last name. Men eo ejjeḷọk last name, ej ba kapuwa wōt im ṃōj. Ej ba kapuwa irooj eo eḷap ilo Rālik. Iñak ta, jejjab lukkuun. Ej ba mej ilo raan in, ejjab lukkuun alikkar aō lale ta ke. Juon eṇ kain dekā. Dekā ejjab in, ewaḷọk bar jiña in bar nikā. Āinwōt bar jiña in nikā jet. Men eo ejjab lukkuun alikkar aō lale innām Naan ko ej tuḷọk. Bōlen ñe koṃ naaj lale enaaj bōlen clear ḷọk. Naan ko dike eṃṃanḷọk lale ej ba, Irooj eo eḷap ilo Rālik in Ṃajeḷ. Ejjab alikkar ḷotak in jeṃ. Ak ijo lōñ, ewaḷọk wōt ke Kabua. Ejjab ba jabdewōt ke ej ba ijin ej kakije Kabua. Eṃōj. Jab clear naan kajin. Ekwe jinoin tata wūleej ilo lōb kein, ilo wūleej kein ej eñin. Ej lōbjab in. Ñe kwaar jaje kwōj aikuj jeḷā ke. Kar lōb eo jinoin tata ilo ioon bōj in. Ñe jiṃa keememejḷọk etan ṃōk in. Tala ṃōta kein ḷe. Eo jepḷaak in pako. Lukwōḷeḷe. Eo lukwōḷeḷe ṇe etan ṃōk in. Jab lukkuun jeḷā etan ṃōk in. Jeḷā wōt ke area in jab iien an Kabua ej jepḷaak in pako. Ekwe lōb eo jinoin tata eñṇe. Jeṃōj naan ṃōk lōb ta kar kein karuo. Lōb eo ear ḷotak im mej ilo 55. Lōb eo an Jeimata. Ak ṃōk naan ṃōk lōb eo an Ḷaeḷañ ṃōk. Ḷaeḷañ ear mej ilo 52. Meḷeḷein lōb eo kein karuo ilo lōb kein ej eñeo. Lōb eo an Ḷaeḷañ. Ear ḷotak ilo 1845. Im lōb eo kein kajilu ilo area in, ilo wūleej kein ej eñeo. Jilu eo tokālik ebaj jako Irooj Jeimata. Bōtaab ilo 1845 eo ear ḷotak Ḷaeḷañ. Im 1850 eo eḷotak Jeimata. Meḷeḷein ḷalem eo kōtaerro. Ḷalem wōt iiō kōtaerro. 45 ñan 50. Ekwe, eñṇe, lōb eo kein kajilu eñin. Ilo area in. Jeṃṃan ḷọk ṃōk lōb ta ṇe kein keemān. Lōb eo an Ḷajeḷañ. Ear ḷotak ilo 1879, im mej ilo 1981. Itok ṃōk ñan lōb eo an ṃōk Mañiñi ṃōk. 1900 ḷotak. Im 1982. 82 an iiō ke ej jako. Meḷeḷein ej 82 eo ke ej jako. Eḷaññe irooj eo juon ej 81. Meḷeḷein juon wōt iiō kōtaerro. Ej jakoḷọk irooj eo Ḷajeḷañ ilo May 81. Ak ej baj jako brother eo an ilo November 82, meḷeḷein allōñ wōt kōtaan an erro jako. May, June, July, August, September, October, November. O, iiō. Juon iiō jiṃa. Ej kab jako irooj eo juon, Mañiñi. Irooj e, eḷak jako 82 eo. Ḷajeḷañ 81. Juon wōt iiō jiṃa kōtaerro. Men eo 21 iiō jān iien eo ear ḷotak irooj e Ḷajeḷañ, ej kab ḷotak irooj in juon. 21 iiō. Ejjeḷọk bwijin an kar baj rūtto irooj eo ḷọk, 1981 eo ej jako jān 1800. Ekwe ñan ro me rekar jab lukkuun roñjake ta ko bwe ear kun live in ear jaje men jidik. Ekwe eñin ej. Iiō ko kein me jej kwaḷọk kōtaan likọọr in im jatid in. Ḷōṃaro ruo, Jeimata im Ḷaelañ, 5 wōt iiō kōtaerro ilo raan in ḷotak kaṇ aerro. Juon ej 1845, Ḷaelañ, im 1850, Jeimata. Live jān ioon bwōj. Eñin ej. Ekwe ñan ro me raar jab lukkuun roñjake kōmij kōn men kein, ekwe brother ro ruo, Jeimata im Ḷaelañ, ej 5 wōt iiō kōtaerro ilo kar iiō in ḷotak kaṇ aerro. Erūtto Ḷaelañ im Jeimata. Im ḷōṃaro ruo nejin Irooj Jeimata, Mañiñi, ear ḷotak ilo 1900. Ñe brother eo an juon, Ḷōjjeḷañ, kōjām ñe etan ḷotak ie, ear ḷotak ilo 1879 eo. Ekwe, kōta ḷap aṃ ṇe. 21 iiō kōtaerro. Eḷotak Ḷōjjeḷañ ilo 1879. Iiō September 14, 1900 eo, eḷotak irooj in jatin, Mañiñi. Ḷak jako 82, ḷe juon eḷak jako 81, juon wōt iiō kōtaerro aerro jako. Ejako ṃokta irooj Ḷōjjeḷañ ilo 81 eo, kiiō ej kab jako tok irooj jatin ilo 82 eo. Eo jabwin, a bōtaab iiō in ḷotak ko aerro, ekar ḷap kōtaerro. Ḷaññe ḷōṃaro ruo lik, jemerro, ekwe juon 1845 eḷotak irooj Ḷaelañ, 1850 eḷotak irooj Jeimata. Men in ḷeo kar to an mour iaan brother ro eñeo, irooj Ḷōjjeḷañ. Ej jako irooj iiō 82 an iiō. Iiō jab ke epen pukoti. Raan kein ej 60 wōt iiō ak koola. Ej ṃōk ke rej tok. Ak ḷōṃaro raar rūttoḷọk im 100 aer iiō. Ekwe 81 raan kein. Ña iar ḷotak ilo 75 eo. Ak irooj in ear tok jān 1800 ko. Men in jet an iiō, 100 jiṃa. 105. Ekwe 5. Etok wōt an mour. 105 ḷe ekadik to. Raan kein kwōj 56 wōt ak koola. Ekwe, kōtaan ḷōṃaro, irooj eo erūtto ear jako ke 105 an iiō. Ak irooj eo edik ear jako ke 82 an iiō. Irooj eo ke jako jet an iiō. Jet an iiō ke jako ḷe? Bar 105. Ekwe tokān juon an irooj eo im ḷein nejin Ḷōjjeḷañ iiō ke rej jako. 105. Ejjeḷọk jako ilo 15 raan kein. Bwe 50 im 60 ak ḷaptata ñe eṃṃan 7 wōt. Kōjeañ ḷak ṃōk, ḷaḷ ṃōk, kōjeañ ke jako. Remaroñ kōṃṃan kōḷaak. Kōjeañ ke. Kōjeañ ke jako. 1845 im 1952. Meḷeḷein Kwōn ṃōk calculate ṃōk jete iiō ke jako. One. Iba Maida. Etal? Me? Maida. Epād Mājro. Ej ba anlōñ epād Mājro. 1845 to 1952. Jete ṇe? 107. 107. Meḷeḷein 107 an iiō ke jako. Ḷe iiō jatin 105. Eṃṃan bwe jejeḷā ke im jemeḷeḷe wōn erūtto, wōn edik, wōn eto an mour, wōn ekadur. Ḷaḷ ear mour iuṃwin 107 iiō. Jān 1845 tok ñan 1952. Ñe Jeimata ear ḷotak ilo 1850 im mej ilo 1955. 105 iiō, ḷein juon jein 107. Ejjeḷọk emaroñ tōpar iiō kein. E? Kwōj ṃool. Ḷap in an kar ḷap rekar eṃṃan aer mour ḷe. 105 kijak ṇe. Ekwe eñin koṃij lo rej karreoik tu-jab in, tu-iar in lōb kein. Eñin ej team in karreo ṇe rej karreo lōb kein iar. Rej karreo ijo, rej karreo ijin. Juon raan in Ṃande aiboojoj ilo peḷaakin Aelōñḷapḷap ilo Bōj. Ñan ro me rekar jab kobatok, ekwe unin an eṃṃan ṇe. Jouj ej tōpar doon ilo mejatoto ilo men kaṇe me ri-pālle raṇ eṃōj aer kōṃṃani me jejjab maroñ. Ej kar tōpar iiō tok. Ak rainin jej tōpar. Tōmak eḷap ami meḷeḷe kiiō kōn iien ḷotak im raan in mej ko an irooj rein im raan in im joñan iiō ko aer me raar jako. 1955 ke ej jako irooj iien Jeimata. Ej iiō ṇe baba ej ḷotak ie. Iiō kaṇe 1955 im iiō kaṇe. Iiō kein irooj rein rej jako ie, ekwe eṃōj aer ḷotak. Im eṃṃan bwe jeḷotak ilo tōre kein. E? 1982. Makiiñ ej jako. 1981, Ḷōjjeḷañ ej jako. Eṃōj aer ḷotak ilo 1975 ko. Eñin ej Kennedy. Im errot. Āindein kwōj jañin pija ilo lōb ke. Kwōj jañin pija. Bwe en kwaḷọk im ñan pād buoj. Jino jān lōb ṇe an irooj eṇ juon. Ekwe ilo tōre in tōmak eṃōj ami wōj meḷeḷe kōn kakar im jekjek in lowaan wūleej in. Ak ilo tōre in kiiō, eṃōj an ṃōjṇọ ri pija e. Kakajoor kōn juon netim, kakkije im ḷak kein ḷak jidik, bar jino pija ṇe. Bwe unin an eṃṃan je ke ewōr emān Starlink ko rej kaurur area ko aolep ren online. Kōjro naaj off jidik innām bar kein ḷọk juon men awa jān kiiō kōjro bar on. Men eo kōjro naaj jino tok jān area ko me kwōj jañin kalliṃur. Bwe ṃwe ijellọkin Nukulaelae ej ṃōn jikuuḷ ko an kien. Im area eo an ṇọk. Eñeḷọk wōt turin wōt ṃwe. Im ejjeḷọk ṃōn armej ḷọk ijellọkin ṃōkaṇ ṃōn ṇọk. Im ej tok kiiō ñan kiiō ṃōn jar eṇ, ṃōn jar eṇ, ṃōn armej.